Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Abdul Harisma Ki wan Ilham Nur secara resmi dideklarasikan parpol pengusung di Hotel Best Western Kindai, Jalan Ahmad Yani, 4,5 Banjarmasin, jelang tengah hari Kamis, 3 September 2020. Deklarasi ini dihadiri bubuhan elit parpol pengusung, simpatisan, wan pendukung. Nah, pemirsa, untuk lebih lengkapnya bisa pian saksikan habar nang satu ini. Abdul Harisma Ki wan Ilham Nur secara resmi dideklarasikan parpol pengusung di Hotel Best Western Kindai, Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5 Banjarmasin, jelang tengah hari Kamis, 3 September 2020. Dengan mengoleksi sembilan kursi parpol pengusung, masing-masing enam kursi dari Partai Gerindra, dua kursi dari Partai Persatuan Pembangunan, wan sakursi dari Partai Bulan Bintang di DPRD Banjarmasin hasil pemilu 2019, ditambah parpol non-parlemen, yaitu Partai Hanura. Maka pasangan dengan jargon Banjarmasin Bangkit ini siap memperebutkan kursi wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin pada 9 Desember 2020 nanti. Deklarasi ini jua dihadiri bubuhan elit parpol pengusung, simpatisan, wan pendukung. Kami, satu, Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerakan Indonesia Raya Kota Banjarmasin, dua, Dewan Pimpinan Cabang Partai Persatuan Pembangunan Kota Banjarmasin, dan tiga, Dewan Pimpinan Cabang Partai Bulan Bintang Kota Banjarmasin, dan empat, Dewan Pimpinan Cabang Partai Hanura Kota Banjarmasin, bersepakat membentuk koalisi Banjarmasin Bangkit dan mendeklarasikan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Banjarmasin, Doktorandus Haji Abdul Harisma Ki dan Ilham Nur. Kepada seluruh kader partai koalisi yang tersebar di seluruh kota Banjarmasin, kami instruksikan untuk mengusung, mendukung, memperjuangkan, memilih dan memenangkan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Banjarmasin, Doktorandus Haji Abdul Harisma Ki dan Ilham Nur. Ketua DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan, Haji Abidin, mengingatkan kepada pasangan Haris Ilham untuk memenangkan Pilwali Banjarmasin 2020. Lantaran keduanya merupakan perpaduan antara tokoh birokrat wan figur politisi. Saya bermula bertanya, apakah saudara Harisma Ki sebagai wali kota, apakah saudara Ilham Nur sebagai wali kota, siap apa tidak membangun kota Banjarmasin? Siap. Bakal calon wali kota Banjarmasin, Harisma Ki, wayah ditakoni Prima TV, berjanji untuk membuat Banjarmasin kembali bangkit dari keterpurukan akibat pandemi virus corona. Banjarmasin Bangkit itu seperti apa, Pak? Banjarmasin Bangkit artinya yang pertama itu adalah akronim dari kebanggaan kita. Bangkit itu kebanggaan kita. Bagaimana kita bisa bangga dengan kota kita? Tentu kita harus membenahi kota. Apa saja yang dibenahi itu ada dalam visi misi nanti. Saya tidak bisa ungkapkan di sini, tetapi yang jelas bahwa ada penataan-penataan yang harus kita lakukan berdasarkan pengalaman dan pengamatan yang kami miliki selaku seorang birokrat. Sementara itu, bakal calon wakil wali kota Banjarmasin, Ilham Nur, menyatakan jika terpilih maka akan memperjuangkan dengan potensi nang ada untuk kembali membangkitkan roda perekonomian warga di kota Seribu Sungai ini. Awal yang baik ini akan menjadi hasil yang baik. Tagline kita adalah Banjarmasin Bangkit, kita membangkitkan apa yang ada di Banjarmasin, perekonomian kita, kita ingin memulihkan lagi ekonomi Banjarmasin, kita ingin mengedepankan lagi kesejahteraan masyarakat, dan kita ingin membangun semua potensi yang ada di Banjarmasin yang sempat terpuruk pada saat pandemi ini. Jadi itu harapan kami. Mudah-mudahan jika amanah itu diberikan kepada kami, bersama Banjarmasin Bangkit, kita akan tata kembali apa yang ada di Banjarmasin.